မေတ္တံ သုပရိ တရားတော်မြတ်ကြီး yanthānubhāvato yakkhadevo tathāti bhītanā ယိ ညိ စေ ဝ နိရုဇ္ဇန္တု ရတ္တိဒွါ မတ္တနိ ရေ သုခ သုပရိ သုဒုဿ ပာပ ကိဉ္စိန ပဿတိ evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthauttarena yathā dānampadaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khudhā mañjate kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā yāvamānā majjhimarāttakā dukkhā duratthimānā vā yāva adiṭṭhā, ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ ārakkhatha ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Gaṇhāsu parittaṃ တရားတော်မြတ်ကြီး sabbasīvisajātīnaṃ dibbamanākaraṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ kittami sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iyappadehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ nānāgoramakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hisi, mā maṃ hisi dvipādako, mā maṃ catuppado hisi, mā maṃ hisi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Gaṇhāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Modatu parittaṃ တရားတော်မြတ်ကြီး pūretaṃ moditaṃ mare nibbetaṃ modaroniyā yena saṃvihitaṃ rakkhamāsetaṃ vinicchayetaṃ. Sirasā varamānāpi neva sakkhesu gaṇetu brahmamānanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā parittassayo paṭhavippabhāso tathā mātami parittassayo paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo tassa maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā parittassayo paṭhavippabhāso tathā mātami parittassayo paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo tassa maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Modasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettaṃ su parittaṃ တရားတော်မြတ်ကြီး yanthānubhāvato yakkhadevo tathāti bhītanā ye ñi ceva nirujjhanto rattindivamatandito sukhā supati rucca pāpā kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamattha uttariṇā yathā dānampadaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Taṇhindriyo ca nipako ca apāgavippaguṇe tvānānugiddho na ca goṭṭhamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Dukkhino vā khemino hontu sabbasatthāpāno sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā ṭhitā va yā mahantā. Majjhimā rassakā anūkā dūrathā vā ye va diṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre bhūtā va sambhavesī va sabbasatthāpāno sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanāparitāpena nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāraddhā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averamasabbattha. Tiṭṭhañcaraṃ anisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettāsuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasupparittaṃ āṭopi ca sabbaṃ tividhaṃ ca tiṇṇaṃ dīpamānā kataṃ viya. Yaṃ na cebhi visaṃ goraṃ sītañcāpi parissaraṃ na khidāmi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iriyāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ nānāgauramaggehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā mā mātako hisi mā mā hisi dvipādako mā mā catuppado hisi mā mā hisi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni mūsikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Kataṃ me rakkhaṃ kataṃ me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasupparittaṃ āṭopi ca pūretvā more samāre nibaddhā moraroṇiyā yena saṃvihitāṃ rakkhamāsetaṃ vanecarā. Cirasaṃvaramānāpi neva sakkhesu gaṇetu brahmamānanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi parittassavantaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Te ca gotā upakaremuṃ divasaṃ ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā parittassavanto paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi parittassavantaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Te ca gotā viharemuṃ rattiṃ ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasupparittaṃ āṭopi ca yassānubhāvato yakkhaṃ neva dassati bhīsanaṃ. Yaṅkiñci vā nirujjhanto rattiṃ devamaddasito sukhasuppadesu ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyametthakusalena yattha jānaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca goṭṭhamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā ṭhitā va ye va mahantā. Majjhimā rassakā aṇukā dūrathā va ye va diṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Yā yojanā pariyosānañca niyyānikañca dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ ārakkhatha, ekaputtaṃ anurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃvare aparimāṇaṃ, mettā sabbalokasmiṃ mānasaṃvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasuparittāne အထောက်များရှိ sabbaṃ tividhaṃ jātīnaṃ dīpamānā gaṇaṃ viya. Yaṃ na tepi vītahoraṃ, tesañcāpi parittaraṃ anāgatamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, iyamāpehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, nānāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā mā mātako hīti, mā mā iti dvipādako, mā mā catuppado hīti, mā mā iti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Morasuparittāne အထောက်များရှိ pūretaṃ moretaṃ parinibbetaṃ, morarogāniyānena saṃvahitaṃ, rakkhamahāsetaṃ vaniccharaṃ. Jinaṃ varamānāpi neva sakkhesu gaṇetu brahmamānanti, akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā parittassayo, paṭhavisampādo taṃ taṃ namassāmi parittassayo, paṭhavisampādaṃ. Tayajja guttā vaḍḍhemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā parittassayo, paṭhavisampādo taṃ taṃ namassāmi parittassayo, paṭhavisampādaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettasuparittāne အထောက်များရှိ yassānubhāvato yakkhaṃ neva dassati bhīsanaṃ. Yaṅkiñci vā nirujjhanto rattiṃ devamaddasito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyametthakusalena yattha jānaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā yāvamānā majjhimarāsakā dukkhā duratthimānā vā yāva diṭṭhā, ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanāparittānantañca niyyaññaññata dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamārakkhatha ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā Kāmesu vineyya gedhānaṃ sādhu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Gaṇhatha pariṇātho မြတ်ကြီး, sabbaṃ tividhaṃ sādhinaṃ dīpamānā gaṇaṃ viya. Yānā tepi vitaṃ ghoraṃ tiṭṭhaṃ parittaraṃ anakkhettamhi, sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbaso pi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, ihaparehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, nānāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako iti mā maṃ iti dvipādako, mā maṃ catuppado iti mā maṃ iti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Modaso parittato မြတ်ကြီး, pūretaṃ moditaṃ nibbetaṃ modaroṇiyāyena saṃvihitaṃ rakkhamāsetaṃ vinicchitaṃ. Sirasā varamānāpi neva sakkhesu gaṇetu byāmamananti, akkhataṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā parittassayo paṭhavisampādo tathā namassāmi parittassayo paṭhavisampādaṃ. Tiriyañca ugghariṃsu divasaṃ ye brāhmaṇā viduṃ sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā parittassayo paṭhavisampādo tathā namassāmi parittassayo paṭhavisampādaṃ. Tiriyañca ugghariṃsu rattiṃ ye brāhmaṇā viduṃ sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Modasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettaso parittato မြတ်ကြီး, yassānubhāvato yakkhā neva dassati bhīsanaṃ. Yaññicceva nirujjhanto rattiṃ devamaddasito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamettākusalena yattha jānaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khudhā maññate kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā thīnā vā yeva mahantā. Majjhimā rassakā aṇuka thūlā diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ ālucca ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbattha averamasabbattaṃ. Tiṭṭhaṃ caññaṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Gaṇhatha parittaṃ မြတ်ကြီး, sabbaṃ tividhaṃ sādhinaṃ dīpamānā gaṇaṃ viya. Yānā tepi vitaṃ ghoraṃ tiṭṭhaṃ parittaraṃ anakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virū virūpakkhehi me, mataṃ mataṃ iññaparehi me, sabbabhūtehi me, mataṃ mataṃ nānāgoramakehi ca. Ābādhakehi me, mataṃ mataṃ dvibhātakehi me, catuppadehi me, mataṃ mataṃ bahuppadehi me. Mama mārako iti mama iti dvibhātako, mama catuppado iti mama iti bahuppado. Sabbe dānā sabbe mānā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Modaso parittato byajji, pūretaṃ moditamāne, nibbataṃ modaro niyyānikaṃ saṃvahitaṃ, rakkhamāsetaṃ vaniccharaṃ. Sīlañca varamānampi neva sakkhesu gaṇetu, brahmamānanti akkhataṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā parittassayo, paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi parittābhāsaṃ, paṭhavippabhāsaṃ ariyañca gottaṃ oghatiṇṇaṃ divasaṃ. Ye brāhmaṇā viduṃ sabbā dhamme te me namo tassa maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā parittassayo, paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi parittābhāsaṃ, paṭhavippabhāsaṃ tiriyañca gottaṃ viharemu rate. Ye brāhmaṇā viduṃ sabbā dhamme te me namo tassa maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappati. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mettaso parittato byajji, yassānubhāvato yakkhā neva dassati bhīsanaṃ. Yaṅkiñci vā nirujjhanto rattiṃ devamaddasito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yattha jānaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvāpī. Anukkhaṇḍo na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tassā vā thāvarā vā anavasesā, thīnā vā yeva mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, ṭhitā vā yā va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ mātudāyikā puttamānurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca sabbadhā averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhaso parittato byajji sabbaṃ jīvitacchadinaṃ dibbamanāgataṃ viya. Yaṃ nāseti visaṃ goraṃ sasaññapi pariccharaṃ anakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ. Sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ iññaparehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ nānāgoramakehi ca. Ābādhakehi me mettaṃ mettaṃ dvibhātakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mama mārako iti mama iti dvibhātako mama catuppado iti mama iti bahuppado. Sabbe tāṇā sabbe mālā sabbe buddhassa kevalā sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Modantu parittaṃ byāci pūrentā moditā mare nibbatā modamānā niyyānikaṃ saṃvahitā rakkhamāsetaṃ vanisāraṃ. Sirasā varamānābhi neva sakkhiṃsu gaṇetu brahmamānāti akataṃ parittaṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā parittassayo paṭhaviṃ āpo tadā namassāmi parittassayo paṭhaviṃ sabbaṃ tejasā ugghāremu divasaṃ. Ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo tesa maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati ebhanaṃ apetayañcakkhumā ekarājā parittassayo paṭhaviṃ āpo tadā namassāmi parittassayo paṭhaviṃ sabbaṃ tejasā ugghāremu rattiṃ. Ye brāhmaṇā veduṃ sabbadhamme te me namo tesa maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā